Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi-nni, décidiɣ ad awen-d-xedmeɣ la vidéo-yagi-nni, parce que c'est une vidéo i yellan très, très importante. Cwiya, voilà. Donc, acuɣer la vidéo-yagi, elle est très importante? Parce que remarquiɣ ussan-agi-nni belli ataya aṭas n lɛibad i yi-ttblokiyen. Acuɣer i yi-ttblokiyen? Nṭel, par exemple, wid i d-iheddren sur l'extrême, nekkini, je ne suis rien du tout. Nṭel, par exemple, wid i yettnaɛlen lḥukuma, nekkini, je suis rien du tout. Wid i yettnaɛlen Leqbayel, ur ttwablokin ara, nekkini, je ne suis rien du tout. Ass-agi-nni, nekkini, meyyzeɣ akk bac ad waliɣ acuɣer i yi-ttblokiyen lɣaci, ur ẓriɣ ara. Donc, izmer lḥal, walaɣ lḥaǧa, kunwi ur twalam ara, wid akken i yi-ttblokiyen akkenni, nnan-as, wagi atan ifaq i lḥaǧa, donc iyya ad t-nbloki bac lɛibad ur t-ttwalin ara. Donc nekki a wladi, imi i yi-ttblokiyen lɣaci, ça veut dire ayen i d-qqareɣ d ayen ilhan. Malheureusement, malheureusement, aṭas n lɛibad ur yeɛlimen ara, neɣ ur yi-d-ittḥessisen ara, neɣ je ne sais pas quoi, mais lɛibad-agi i yi-ttblokiyen akkenni, ur yi-ttblokiyen ara pour rien. Ass-agi-nni, ad nẓer aniwa i ɣ-ittblokiyen. Deg wasmi ttkumaṣiɣ les lives-agi-nni, heddreɣ-d f l'éducation, heddreɣ-d f warrac imecṭaḥ, heddreɣ-d f imawlan, heddreɣ-d f les problèmes n la société, heddreɣ-d f urgaz d tmeṭṭut-is, tameṭṭut d wergaz-is, tameṭṭut d temɣart-is, tamɣart d warraw-is, argaz d warraw-is, dderya n wigarasen, lǧiran, ixeddamen, et cetera. Donc, heddreɣ-d f la société. Acuɣer lɛibad ttblokin-iyi imi ara d-heddreɣ f l'éducation, la société? Donc, ad s-nini i weltma-tneɣ Tiziri, ad ɣ-d-tɣer yiwen n ltekst, ad twalim acuɣer lɛibad i yi-ttblokiyen ur bɣin ara Leqbayel ad, amek i s-qqaren, ad sɛun une éducation, wa la génération i d-iteddun. Ẓran belli la génération n dderya-nneɣ i d-iteddun, c'est une génération i izemren ad d-terfed tamurt. Donc, ass-agi-nni, ttblokin-iyi akken ur ẓerren ara d acu i d-qqareɣ. En même temps daɣen-nni, en plein live, qqaren belli lḥukuma n Lezzayer, par exemple, tesɛa les espions. A wladi, nesɛa akk les espions, akk, même daxel deg uxxam-nneɣ, daxel deg uxxam-nneɣ ar dderya-nneɣ, ad tafeḍ yiwen l'espion ad iruḥ ad k-yini, a yemma texdem akka, neɣ weltma texdem akka. Donc, nesɛa des espions partout. Donc, ma ur neqqar ara kan belli d lḥukuma i yesɛan les espions, nesɛa akk les espions. Yerna ad wen-d-fkeɣ yiwet n lḥaǧa, ad wen-poser une question. Wallah, wallah, a wladi, win ara yi-d-ifken la réponse arma fkiɣ-as-d ayen i s-iɛeǧben. A lukan i yi-d-tinim, tagi c'est très important, a lukan i yi-d-tinim Leqbayel d acu i bɣan, aḥeqq Rebbi ma fkiɣ-awen-d ayen i wen-iɛeǧben. À condition, a yi-d-tinim d acu i bɣan Leqbayel, mais qui ne sont pas dans la contradiction. Fket-iyi-d acuɣer les économies merra i sɛiɣ, ad awen-ten-id-fkeɣ. Fket-iyi-d juste d acu i yeḥwaǧ Uqbayli. Aqbayli, fket-iyi-d d acu i yebɣa, mais il n'est pas dans la contradiction. Ça veut dire, yiwen ad k-yini lluẓeɣ, ad s-terseḍ ad yečč, ad k-yini awa xaṭi ṛwiɣ. Tfehmem-itt? D umi qqaren la contradiction. Donc, init-iyi-d, win i yebɣan ad s-d-fkeɣ ayen i s-iɛeǧben, les économies merra ad s-d-fkeɣ, init-iyi-d d acu i yebɣa Uqbayli. Ha-tt-a. Donc, ad nɛeddi ɣer weltma-tneɣ Tiziri, ad wen-d-ɣer yiwen n ltekst. Ḥesset-as bien, bien, ad teẓrem acuɣer i yi-ttblokiyen lɣaci. Vas-y. Alors, un sage chinois, il y a de cela plusieurs siècles, conseiller de son empereur, confia à ce dernier : Si vous voulez détruire un pays, inutile de lui faire une guerre sanglante qui pourrait durer des décennies et coûter cher en vie humaine. Il suffit de détruire son système d'éducation et d'y généraliser la corruption. Ensuite, il faudra attendre 20 ans et vous aurez un pays constitué d'ignorants et dirigé par des voleurs. Il vous sera facile de les convaincre. Voilà. Tanemmirt-im a Tiziri. Ad wen-d-sfehmeɣ d acu i d lmeɛna-s. Yenna-yas, wagini c'est de l'art de la guerre. L'art de la guerre, anwi i t-id-yesnulfan? I t-id-yesnulfan d les Chinois, les Asiatiques. Snulfan-d l'art de la guerre. Amek ara txedmeḍ une guerre? Parce que d nutni, lukan bɣan, ilaq ṭṭfen le monde entier. Et donc, ass-agi, yenna-yas yiwen, c'est un sage asiatique, chinois, yenna-yas i le roi-nni, yenna-yas ass-agi bac ad txedmeḍ la guerre, yenna-yas tu n'as pas besoin ad truḥeḍ ad déclariḍ une guerre ara yeqqimen des années et des années, yerna aṭas n lɛibad ara yemmten. Yenna-yas il suffit tout simplement ad sen-tekkseḍ la culture et l'éducation. Ad s-kkes-asen juste ayagi kan. Kkes-asen la culture d leqraya. Ini-as umbeɛd, pendant 20 ans, 20 ans plus tard, ad truḥeḍ ar dinna, comme ur sɛin ara une culture, la culture-nni deg-s le respect, ulaḥ le respect, ulaḥ de rien du tout, d ayen i ɣ-iḍerrun tura deg tmurt n Leqbayel. Donc, il y a aucun respect. C'est pour ça nxeddem la page di Facebook, anida nenna-d ur nṭeyyiḥ ara deg lehdur, ur d-nessexṣar ara. Tura Leqbayel, la plupart merra, ṭeyyiḥen, ssexṣaren. Et donc, en 20 ans, ini-as wagi, c'est un sage chinois dans l'art de la guerre, ini-as, kkes-asen la culture i le peuple, ad uɣalen merra d imakuren, ad uɣalen merra d, amek i s-qqaren, c'est des voleurs, et un voleur, il est très facile à manipuler. Acuɣer? Parce que un voleur, il vole quoi? Il vole de l'argent. Neɣ il vole du matériel pour vendre et avoir de l'argent. Donc, mačči yesɛa iṣurdi. Et donc, iwumi iruḥ ad yaker, puisque le roi-nni ad iruḥ ar ɣur-sen, ad s-yini, écoute, ad awen-d-fkeɣ tant, fket-iyi-d tamurt-agi-nni. Ha-tt-an a wladi. Donc, ass-agi-nni, imi llan lɛibad, d acu, kenwi ilaq ad yi-txedmem aṭas les j'aime, parce que ma d akken ad tblokiyin-iyi la vidéo-inu, parce que mačči aṭas i yi-itabaɛen, ha-t-a 15 personnes par exemple, et 15 personnes, nutni, ma yella ceyɛen-d 11 n medden, ad yi-blokin, ad yi-blokin direct. Et donc, aṭas i yettabaɛen les vidéos-inu, mais malheureusement, c'est que ur txeddmen ara des j'aime, ur txeddmen ara des commentaires, ur txeddmen ara rien du tout. C'est pour ça lɛibad i yi-ttblokiyen. Donc, nenna-d, l'art de la guerre, c'est ça. Ce qui veut dire, un peuple, c'est pour ça i wen-d-nniɣ, a lukan ad yi-d-tesfehmem d acu i ḥwaǧen Leqbayel, ad wen-d-fkeɣ ayen i wen-iɛeǧben. Ayen i wen-iɛeǧben ad awen-t-id-fkeɣ. Ass-agi-nni, Aqbayli, il est complètement perdu. Il est perdu. Il est complètement perdu. Ur iẓri ara d acu yebɣa. Yebɣa, par exemple, la démocratie, netta yakan ur d-yefki ara la démocratie i yiman-is. Daxel n uxxam-is ulac la démocratie. Bɣan la liberté d'expression, nutni yakan bu gar-asen akka, ttfermiyen iqmacen-nneɣ, atan la preuve, c'est que ttblokin-iyi. Donc, ini-yi-d d acu yebɣa Uqbayli ass-agi, aql-aɣ on est en juillet 2021, init-iyi-d d acu yebɣa Uqbayli. Ad wen-d-fkeɣ yiwet lḥaǧa, ad wen-d-iniɣ d acu i yugaden wid i yi-ttblokiyen. Parce que nekkini meyyzeɣ, meyyzeɣ, ur ufiɣ ara nekkini d acu i yi-blokin nekkini. Ur ufiɣ ara nekk d acu i d-nniɣ deg lḥaǧa n diri. Qqareɣ-d, nniɣ-d, par exemple, le citoyen algérien neɣ aqbayli, ma yebɣa ad idéveloppi, ilaq ad yesteɛref belli yetteɣlaṭ deg leḥwayeǧ. Anda yeɣleṭ, ad s-yini astaɣfirullah, ɣelṭeɣ. Sauf que aqbayli ass-agi-nni ur yetteɣlaṭ ara. Même yeɣleṭ, ad k-yini ur ɣliṭeɣ ara. Ass-agi-nni nenna-d, c'est vrai, lḥukuma d tamesbaṭlit, c'est vrai, lḥukuma diri-tt, c'est vrai, lḥukuma ur tefki ara, mais il faut ad nesteɛref s yiwet lḥaǧa belli lḥukuma tefka-d, nekkni daɣen diri-yaɣ. Tfehmem-iyi? C'est très, très important. Iruḥ-d yiwen ɣur-i, d acu i yi-d-yenna? Ini-ak a Monsieur Ferkan, ini-ak irgazen susumen, wid i yerran iman-nsen d irgazen heddren. Hata d acu i yi-d-yenna. Nniɣ-as aḥeqq Rebbi, nniɣ-as a vraiment la phrase-agi d-tenniḍ akka, nniɣ-as elle s'applique direct fell-ak direct. Nniɣ-as est-ce que truḥeḍ ad yi-d-teḥkuḍ aɣeblan-ik neɣ tebɣiḍ ad yi-d-viziḍ nekki? Nniɣ-as i k-poser la question a monsieur. Nniɣ-as est-ce que txeddmeḍ? Ini-ak ur xeddmeɣ ara. Nniɣ-as acuɣer? Ini-ak la faute n lḥukuma. Nniɣ-as d'accord, lḥukuma ur k-d-tefki ara lxedma. Ini-d oui. Nniɣ-as i tmeṭṭut-ik txeddem neɣ xaṭi? Ini-ak ur txeddem ara. Nniɣ-as txeddem parce que txeddem deg la mairie. Ini-d amek i teẓriḍ? Nniɣ-as ẓriɣ, parce que ssneɣ-k. Nniɣ-ak oui txeddem, ih, txeddem i umbeɛd. Nniɣ-as ça veut dire kečč ur txeddmeḍ ara, ur k-tefki ara lḥukuma, comme par hasard tameṭṭut-ik txeddem, tefka-as-d lḥukuma. Nniɣ-as ihi txeddem lbaṭel i lḥukuma-agi. Effectivement, lḥukuma, wa tefka-yas, wa s-tefka ara, wa tekkes-as complètement. Wagi c'est sûr et certain. Sauf que lɛebd-agi-nni, nniɣ-as donc keččini ur txeddmeḍ ara, tameṭṭut-ik txeddem, txeddem fell-ak, txeddem f warraw-is, yerna ay argaz kečči d asekṛani, yerna yemma-k tettaɣ apansyu neɣ? Ini-k ih, i umbeɛd. Nniɣ-as amek, nnan-iyi-d belli tekkateḍ yemma-k, tettekkseḍ-as iṣurdiyen bac ad truḥeḍ ad tsekreḍ. Est-ce que d argaz i telliḍ tura kečči bac ad truḥeḍ ad tqabaleḍ irgazen, ad sen-teqqareḍ irgazen heddren? Mačči d argaz keččini, ilaq ad truḥeḍ ad tessusmeḍ, ad teṭṭfeḍ aqemmuc-ik. Ruḥ jmeɛ tameṭṭut-ik axxam, truḥeḍ ad txedmeḍ, d kečč ara ixedmen, mačči d tameṭṭut-ik ara ixedmen fell-ak. Mačči ad truḥeḍ ad tekkateḍ yemma-k, ad s-tekkseḍ iṣurdiyen, meskint la pension-ines, ad truḥeḍ ad ten-tessekreḍ. Axdem akkagi, ini-k je t'emmerde, ixdem akka iruḥ. Je t'emmerde-agi iruḥ, d acu-t? D wagi i yettblokiyen akka. Tusemma nekkini ad sen-d-qqareɣ d acu i yellan deg lɛeqliya-w, d acu ad sen-d-fkeɣ deg wayen ẓriɣ, d wayen ssneɣ, nutni acu ara xedmen, ad yi-blokin. D wagini i d je t'emmerde. Et donc, ass-agi-nni, ad wen-d-rnuɣ une autre daɣen, i yellan très importante, parce que ad wen-d-fkeɣ deux exemples kan, ur wen-d-ttakeɣ ara mille, ad wen-d-fkeɣ deux exemples. Yiwet asmi d-xedmeɣ la publication-nni f ccwayx n lkulij. Anida nniɣ-asen ccwayx n lkulij, l'éducation, akkit, et cetera, et cetera. Aṭas, aṭas i d-ikumantin, mais malheureusement, c'est que bɣiɣ d ccwayx-nni ad d-iruḥen. Asmi ifuk live, iruḥ-d yiwen ccix ar ɣur-i, ini-k a Monsieur Ferkan, ini-k j'ai envie ad ak-d-fkeɣ quelque chose de très important. Ini-k d acu, nniɣ-as d acu. Ini-k ɣran-aɣ-d ad nexdem lbak, ad nɛass les universitaires, ad xedmen un examen, mačči lbak, ad xedmen un examen. Ini-k ceyyɛen-aɣ-d nekkni ccwayex un peu partout, nruḥ ar dinna ad nɛass. Ini-k nɛass la classe tamenzut, ini-k xedmen armi fukken, ini-ak, ini-k uqbel ad kkren ad ffɣen, wa yewwet akersi yerẓa-t, wa d ṭṭabla, refden-d lqahwi, ḍeggren-tent ar le plafond, imsex merra le plafond-nni d lqahwa, lbiru-nni n ccix rẓan-t, akk, et cetera. Ini-k xedmen akka ffɣen. Ini-k wwḍen-d l'autre section ara d-ikecmen bac ad xedmen l'examen, ini-k wwḍen-d ar dinna, ttneɛɛilen lḥukuma, qqaren-as atan ddin lḥukuma-yagi-nni, ha-t-a ṭṭwabel rẓent, ha-t-an kulci yemsex akk, et cetera. Sauf que d aqbayli i yellan daxel la classe-nni i yerẓan kullec, aqbayli-nni i yeffeɣ ar berra. Yewweḍ-d uqbayli wis sin, yewweḍ-d ar dinna yettneɛɛil lḥukuma, parce que lḥukuma ur s-d-tefki ara ṭṭwabel. Donc, a wladi, ass-agi-nni, ma d agla nerẓa ṭṭabla neɣ nerẓa akersi, d nekkni i nḍur, d iman-nneɣ i nḍur. Wagi yewwten akka tura lqahwa ɣer le plafond, d acu-tt? D acu d lmeɛna-s? D acu d lmeɛna deg lqahwa ɣer le plafond? Ça veut dire nekkini kerheɣ lḥukuma, ad ruḥeɣ ad rẓeɣ kullec, ad neɣ-d fell-aneɣ ifra ddewwar. Ad neɣ les universités n Bgayet neɣ n Tizi Uzzu n Leqbayel, ad neɣ l'hôpital n Leqbayel, ad neɣ, amek i s-qqaren, iberdan n Leqbayel. Les édifices merra i yellan deg Lezzayer merra, ayen i yellan deg la Kabylie merra n Leqbayel. Ce qui veut dire, plus ad nettruẓ les édifices n Leqbayel, plus nekkat iman-nneɣ s yiman-nneɣ. Leɛnaya-nwen, des j'aime, des j'aime, des j'aime, parce que tura i yi-ttblokin daɣen. Ay yi-ttblokin. Ad wen-d-rnuɣ yiwet nniḍen daɣen, une dernière, bac ad tfehmem. Imi wen-d-nniɣ aqbayli, wellah ma yeẓra d acu i yebɣa. Wellah, wellah, a wladi, ggulleɣ-k s Rebbi, xedmeɣ des analyses, qelbeɣ, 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 ufiɣ aqbayli ass-agi ur iẓerr ara d acu i yebɣa. Ur iẓerr ara. Ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer, a lukan d ṣṣeḥ teẓram, ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer. Ha-tt-a. Tagini c'est la Kabylie. Akkagini, tagi c'est la Kabylie. Depuis des années, d acu i nexdem? Hedreɣ-awen f la culture de la peur et la culture de la haine. Hedreɣ-awen tagi. Lxuf akk d la rage deg wulawen-nneɣ, d tismin akk, et cetera. Ass-agi wi nekreh ass-agi-nni? Ass-agi anwi nekreh? Nekreh inselmen, d iɛdawen-nneɣ, nekreh l'État, d iɛdawen-nneɣ, nekreh Iɛraben, d iɛdawen-nneɣ, nekreh les Algériens, d iɛdawen-nneɣ, nekreh Imaziɣen. Tagi la dernière nouveauté d-yeffɣen, nekreh Imaziɣen, Imaziɣen mačči d nekkni. Et donc ass-agi-nni, ma d on n'est pas encore, on n'est pas autonome. On n'est pas autonome. Ça veut dire, nesɛa iɛdawen d inselmen, iɛdawen d lḥukuma, iɛdawen d Iɛraben, iɛdawen d les Algériens, iɛdawen d Imaziɣen, ce qui veut dire, au fait, nxeddem lḥiḍ, a wladi, ça veut dire nḥaz iman-nneɣ weḥd-nneɣ. Imi ara iḥaz yiwen weḥd-s, il est fragile, ça veut dire n'importe qui ad t-ibloki, ça veut dire n'importe qui ad t-yewwet. C'est pour ça, ihder-d yiwen deg live iḍelli, ḥesseɣ-as, iqerḥ-iyi lḥal. Iqerḥ-iyi lḥal, acuɣer? Parce que llan lɛibad anida, bon, je critique pas. D acu i d-yenna? Yenna-yak zik-nni aǧadarmi jamais yettali-d ar taddart. Yenna-yak tura anda s-teɛreq uǧadarmi ad d-yali ar taddart. Ah, d ṣṣeḥ, yesɛa lḥeqq, yesɛa lḥeqq. Mais anida-t le problème? C'est que zik-nni nesɛa wid i iferrun timsal daxel tuddar, nesɛa lejmaɛ n taddart. Ass-agi la famille, argaz ad ineɣ d gma-s, ad ruḥen ar tejmaɛt ad tt-frun. Ass-agi ur ferrun ara daxel deg tejmaɛt. Ass-agi ferrun deg la justice. Ass-agi mi iruḥ wergaz ad iwet gma-s, argaz ad iwet mmi-s, argaz ad iwet tameṭṭut-is, tameṭṭut ad tewet mmi-s, tameṭṭut ad tewet argaz-is. Ur ttruḥun ara ar tejmaɛt ad tt-frun, ad ruḥen ar iǧadarmiyen ad ccetkin. Iǧadarmiyen ad ruḥen ar taddart ad kecmen. Donc armi d-wwin iǧadarmiyen, ur d-ruḥen ara weḥd-nsen, a wladi, nekkni i ten-id-wwin ar daxel, nekkni i ten-id-wwin ar daxel tuddar-nneɣ. Tfehmem-iyi-d neɣ xaṭi? Donc argaz-agi i yeqqaren akkagini, zik ur ɣ-d-keččmen ara iǧadarmiyen, a monsieur, d nekkni i d-wwin iǧadarmiyen. Acuɣer zik-nni ccix neɣ n'importe qui neɣ tajmaɛt neɣ argaz ameqqran di taddart ad yefru timsal? Acuɣer ass-agi-nni widak-nni yakan ur tent-ferrun ara? Ass-agi parce que sɛiɣ lḥeqq, ḥaca nekk i yesɛan lḥeqq. Ass-agi-nni ur nesteɛrif ara s les erreurs i nxeddem. Ass-agi ur nesteɛrif ara. Donc ass-agi-nni nenna-d nekreh inselmen, nekreh l'État, lḥukuma, nekreh Iɛraben, nekreh les Algériens, nekreh Imaziɣen. Ass-agi-nni d acu i d-nexdem? Nxeddem-d, nettɛic deg lxuf. Ass-agi-nni ad yili uqcic-nni meskin ixeddem isefra s tmaziɣt, f tmaziɣt, ruḥen-d iǧadarmiyen ad t-ṭṭfen, yugad, yerwel. Ass-agi-nni yiwen ad iruḥ ad iwet f tmaziɣt, ruḥen iǧadarmiyen ad t-ṭṭfen, yugad, yerwel. Ass-agi-nni d lxuf, nettagad, nettagad, nettagad. Parce que nesɛa, ur nesɛi ara leɛqel i s ara nmeyyez. Ad wen-d-rnuɣ yiwet. Ass-agi-nni, puisque nekreh akk wigi d-nenna akkagini, Donc ass-agi-nni nḥaz iman-nneɣ weḥd-nneɣ. D acu i ɣ-d-iqqimen? D acu la culture i nesɛa? Nesɛa la culture n lxuf, la culture uḥqar, la culture n lekdeb, la culture anida nḥemmel ad newwet deg widak-nneɣ, anida argaz ad iwet gma-s, ad iwet mmi-s, ad iḥqer wihin, et cetera. Ass-agi amek i tuɣal? Tuɣal ass-agi-nni d Leqbayel buy gar-asen i yettemyewwaten. Ass-agi-nni ad truḥeḍ ɣer la mairie, ad tafeḍ lmir d aqbayli, ad tafeḍ yewwet cceɛb-is, ad tafeḍ cceɛb d aqbayli, wwten lmir-nsen. Ass-agi-nni ad tafeḍ lǧiran ttemyewwaten buy gar-asen. Ass-agi la justice, amek i s-qqaren, deg la Kabylie, ur sɛin ara, Iɛraben ur sɛin ara le nombre d'affaires de justice amek i tt-sɛan Leqbayel. Ass-agi-nni, Leqbayel-nni, i kkateɣ akken ad d-ldiɣ allen-nsen, d widak-nni ass-agi i yi-ttblokin. Ass-agi-nni, je trouve que c'est vraiment dommage, c'est pour ça i d-nniɣ aqbayli, ass-agi d acu i yebɣa, ass-agi-nni ad twaliḍ yiwen ad d-ihedder f l'éducation n dderya, ad t-tabaɛen 10 medden, ass-agi ad d-ixdem yiwen seksu, ad t-tabaɛen des milliers et des milliers. Ce qui veut dire, ufat aqbayli ass-agi anda yettwawet, yettwawet ar deux endroits, yettwawet ar uɛebbuḍ, yettwawet ar le matériel. Tfehmem-iyi-d? Parce que nenna-d, d acu d le pouvoir di ddunit-agi? Nenna-d c'est l'argent et le pouvoir. Le sexe daɣen, c'est un pouvoir daɣen. Tfehmem-iyi? Ça veut dire, ass-agi-nni nesɛa les bars deg tmurt, nesɛa les bordels, neɣ d acu i nesɛa deg tmurt, semḥet-iyi, c'est la première fois ṭṭeyyaḥ deg lhedra. Ass-agi-nni, d acu i d-nenna? Ass-agi-nni, argaz, ad tafeḍ ad iruḥ ad yečč tameṭṭut-is, bac ad iruḥ ad yeddu d yiwet deg lbar i tt-yufa, neɣ anida i tt-yufa. Ass-agi-nni, la Kabylie, d nekkni i tt-id-iterwi s ifassen-nneɣ. Ur d-iruḥ ara yiwen ad tt-id-iterwi. D nekkni i tt-id-iterwi s ifassen-nneɣ. Iruḥ-d yiwen ɣur-i, yenna-yi-k: "A monsieur, yenna-k, acuɣer ur d-theddreḍ ara ɣef wid i yettwaṭṭfen lḥebs?" Ah, nniɣ-as: "Anda teẓriḍ ma heddreɣ neɣ ur d-heddreɣ?" Nniɣ-as: "C'est pas parce que xeddmeɣ ara live ou je fais pas quelque chose derrière." Nniɣ-as: "Tagi, c'est la première des choses." Nniɣ-as: "La deuxième des choses, c'est que ad ruḥeɣ ad d-hedreɣ nekkini ɣef wid ikecmen lḥebs, alors iḍelli ttakeɣ-as des conseils, kuma yi-d-iḥess." Asmi s-nniɣ: "Ruḥ ad teqqimeḍ deg uxxam-ik, il y a une autre façon i s ara nexdem un combat", ur yi-d-iḥess ara. Ass-agi-nni, iḥess i kra n lɛibad i s-yennan: "Ruḥ ad tqableḍ iǧadarmiyen", iban wwin-t iǧadarmiyen, ass-agi i d-yeqqar akka: "Acuɣer ur d-heddreḍ ara fell-asen?" Nekkini, ma hedreɣ-d ass-agi-nni, ad dafɛeɣ fell-asen, au contraire, iwa ad neffɣet, iwa ad ten-id-nessufeɣ deg lḥebs, ma tella idin, iga ad nejmeɛ tiṣurdiyin, nruḥ ad ten-nṭṭef les avocats. Alors, nekk zemreɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan. Zemreɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Parce que tikkelt iɛeddan hedreɣ-awen-t-id, mi yi-d-teḥsisem ara. Ur yi-d-teḥsisem ara. Anida wen-nniɣ, yella yiwen, anida yettɛic dagi di l'Europe, iqqar-asen i les jeunes deg tmurt: "Ḥader ad d-rrin iǧadarmiyen, ḥader ad d-rrin, qablet-ten, steɛṛfeɣ s yes-wen, steɛṛfeɣ s yes-wen." I les jeunes, acu wen-d-nniɣ? Nniɣ-awen ttqabalen les jeunes msakit, ttqabalen iǧadarmiyen s yidɣaɣen. Alors que iǧadarmiyen s tḥeṛṛasin, et cetera. Ya wladi, il est révolu le temps-nni anida ara nettqabal iǧadarmiyen en face. Ur sen-nezmir ara. Ur nezmir ara i iǧadarmiyen. Lḥukuma ass-agi-nni, a lukan ad tebqa, ad truḥ ad tceyyeɛ yiwen n lmig ad d-iwet sin rebɛa, yenna-ten aɣ-ssifgen merra. Il est arrivé un moment anida les États tura du monde entier ur ttnaɣen ara s leslaḥ, ur ttnaɣen ara s les avions, ur ttnaɣen ara s, ttnaɣen s des virus. Ass iḍelli yiwen uvirus ad ifak akk leɛmar Rebbi merra. Le virus-agi ur ttfakkan ara kan, si d-ikka, yekka deg wannect-agi-nni. C'est pour ça i wen-d-nniɣ ass-agi-nni, a wladi, init-iyi-d aqbayli d acu i yebɣa. A wen-d-fkeɣ ayen i wen-iɛeǧben, à condition il n'est pas dans la contradiction. Tfehmem-iyi-d? Ass-agi-nni feqɛeɣ mliḥ, mliḥ akk, acuɣer? Parce que acuɣer i yi-ttblokin? Heddreɣ-d f l'éducation n dderya-nwen. Heddreɣ-d, ferruɣ-awen les problèmes imawlan-nwen. Ferruɣ-awen les problèmes n dderya-nwen. Ferruɣ-awen les problèmes de société. Ad ruḥen ad yi-ttblokiyen? Oh. Je sais beaucoup de choses. Aṭas n leḥwayeǧ i bɣiɣ ad d-iniɣ, mais ur tent-id-qqareɣ ara, parce que ce n'est pas le moment. Ad wen-d-iniɣ yiwet ihi, ad wen-d-iniɣ, il y a pas longtemps, anida wen-d-nniɣ tamaziɣt di lakul, mi ur ttxemmimem ara tamaziɣt di lakul, ass-agi-nni d lɛali-tt, c'est une bonne chose, mais d acu l'avenir i tesɛa? Ass-agi-nni ad d-iɣer yiwen deg lkulij tamaziɣt, ad d-iffeɣ azekka ur yesɛi ara d acu ara yexdem. À part ad d-iffeɣ d ccix n lkulij, d acu ara yexdem? D acu ara yexdem s tmaziɣt? Akka, lḥukuma, asmi teẓra tefka tamaziɣt di lakul, meyyzet bien bien, uqbel ad fken tamaziɣt di lakul, acḥal n modules i yellan deg lkulij n warrac imecṭaḥ? Drus les modules. Ya Rebbi, ma llan rebɛa neɣ xemsa neɣ setta. Ass-agi-nni fkan tamaziɣt di lakul, awten 12 les modules. Tfehmem-iyi-d neɣ xaṭi? Ayen i d-nniɣ akken Tiziri zgelli, d wa. Tfehmem-iyi-d? Nniɣ-ak ur tt-tfehmem ara kunwi-nni. Ur tt-tfehmem ara. Ass-agi-nni, anida ccix ikreh imawlan n dderya parce que ur rebban ara dderya-nsen. Ass-agi-nni, dderya-nni ur ḥemmlen ara ccix-nni parce que ur sen-ittedder deg lebɣi. Ass-agi-nni, imawlan-nni n dderya-nni kerhen ccix-nni parce que ur ten-id-issufeɣ ara akken i ilaq akken ad d-ffɣen. Ass-agi-nni, nemsekrah akk buy gar-aneɣ. Ass-agi nemsekṛah, init-iyi-d anwa i iḥemmlen wayeḍ. Seknet-iyi-d anwa i iḥemmlen baba-s, seknet-iyi-d anwa i iḥemmlen yemma-s, seknet-iyi-d anwa i iḥemmlen mmi-s. Yiwen ma iḥemmel wayeḍ, yiwen ma iḥemmel wayeḍ. Tfehmem-iyi-d? Parce que ça fait des années anida xedmen-aɣ deux choses, la culture de la peur et la culture de la haine. Tebɣam ad tblokim live-agi, bloquez, il y a aucun problème. Même yebloki le compteur, le compteur ara yetedder, yettwabloki. C'est pas grave. L'essentiel, c'est que lɛibad tkemmel ttnezzihen. La technique, c'est des manipulateurs wigini. Acu i sen-nsemma? Arraw n leḥram. Qu'est-ce que ça veut dire, arraw n leḥram? Leḥram d acu-t? Leḥram d lḥaǧa ur ilaq ara ad ixdem yiwen deg wayen n diri. Donc lɛebd ma yella ṭṭbib, d ṭṭbib, ittdawi lɛibad nniḍen, wid ihelken, ittdawi arraw-is. Aḥeddad ixeddem igelziyam akked et cetera, medden ixeddem igelzim, amek i s-qqaren, i uxxam-is. Ass-agi ma yella ccix isɣaray deg lkulij, ad isɣer arraw-is. Yak wi lɛebd i ixeddmen taḥraymit, d acu ara yesɣer i warraw-is? Ad asen-isɣer taḥraymit. C'est pour ça i d-nniɣ nekkini arraw n leḥram. Donc, wigini kecmen-aɣ daxel teḥraymit. Taḥraymit d acu-tt? C'est la manipulation. Donc, ass-agi tebɣam ad tblokim live-inu, bloquez, il y a aucun problème. Il y a aucun problème. Bloquez akken i wen-iɛǧeb. Nekkini, tella lḥaǧa ẓriɣ-tt ad tt-id-iniɣ, ad awen-tt-id-iniɣ. Ha-tt-a a wladi. Nekkini ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, parce que nniɣ-awen-d, j'ai fait mes analyses, anida, est-ce que d lḥukuma i yettblokin? Non. Lḥukuma i yettblokin les lives, ur ttfahmeɣ acuɣer. Parce que llan lɛibad i d-iheddren kter-iw, llan lɛibad i yettneɛɛilen lḥukuma, llan lɛibad i yettneɛɛilen le président de la République n Lezzayer, et cetera. Ur ten-blokin ara. Ass-agi nniɣ-as d inselmen i yi-blokin, ur yi-blokin ara, parce que ur d-kkateɣ ara ɣef inselmen nekkini, parce que yemma d tineslemt, parce que baba d ineslem, ttẓallan merra, aytma ttẓallan, yessetma ttẓallan, leḥbab-iw ttẓallan. Llan leḥbab i sɛiɣ sekren et je les respecte, llan leḥbab i ssneɣ zeṭṭlen et je les respecte. Donc ass-agi inselmen ur yi-blokin ara. Ass-agi, est-ce que d iɛraben i yi-blokin? Ur yi-blokin ara, parce que wid i ten-ittneɛɛilen ur ttwablokin. Amek ay yi-blokin? Nekk ur ten-ttneɛɛileɣ ara. Les Algériens blokin-iyi, wallah ma ɛelmen même pas bac d-existiɣ. Imaziɣen bac blokin-iyi, ur sen-xdimeɣ kra bac ay yi-blokin. Anwa i yi-blokin? Ay yi-blokin d wigi. D Leqbayel-nneɣ i yi-blokin. Hata acuɣer, parce que ayen i wen-d-nniɣ akka dagini, la culture-agi, win i wen-d-ɣer akka Tiziri, eh ben c'est la même chose que ça. Ha-t-an a wladi, j'espère que vous l'avez compris. Donc ass-agi, ma d akken ad ttblokin-iyi, ad blokin juste le compteur, akken yiwen ay yaweḍ ar dinna, ad s-yini, ah, la ḥaca 102 vues i yexdem. Mais nettat la au fond, il y a aṭas les vues i texdem. Mais ttblokin le compteur, sagi ça rentre un petit peu dans la manipulation. Tfehmem, ça veut dire, keččini, ad truḥeḍ ad tenseḍ, ah, Ferkal-nni, Allah, ḥaca 102 vues txeddem la vidéo. Zik-nni ixeddem arma d 10 000, 15 000 vues, tura aḥeqq Rebbi, ḥaca 102 vues i yexdem. Oui, oui, c'est de la manipulation. A Leqbayel, ldit-d allen-nwen belli nekk nniɣ-awen-d, ur yi-blokin ara inselmen, ur yi-blokin ara lḥukuma n Lezzayer, ur yi-blokin ara Iɛraben, ur yi-blokin ara les Algériens, ur yi-blokin ara Imaziɣen, ur yi-blokin, blokin-iyi Leqbayel. C'est pour ça i wen-d-nniɣ ass-agi-nni, ma tennam-iyi-d Leqbayel d acu i bɣan, ad wen-d-fkeɣ ayen i wen-iɛeǧben. Leqbayel ass-agi ma ḥwaǧen la liberté d'expression, acuɣer i ttblokin kan avidyu-inu? Après ad ruḥen kra lɛibad ad k-inin prouvi-d belli d Leqbayel. Atan prouviɣ-awen-t-id. Prouviɣ-awen-d belli l'islam, ur d-witeɣ ara f l'islam. Donc acuɣer ay yi-blokin? Ur yi-ttblokin ara. Ad d-tinim oui, bien sûr, c'est la manipulation de lḥukuma, créer-d le compte bac ad kkren contre Leqbayel. Ala, non. Ala, lḥukuma ad truḥ ad créer les comptes, ad truḥ ad tewwet wid i tt-ittneɛɛilen. Mačči d nekkini, nekkini ad ɣemmeɣ nekki, ur sɛiɣ ara même pas wid yettabaɛen nekkini. Tabaɛen-iyi 100 medden, 200 medden, d acu-ten? Rien du tout, msakit. Ad ken-yeɛfu Rebbi. Mais msakit ur zmiren ad xedmen 100 medden entre 10 000 et 15 000 personnes, y a une différence. Tfehmem-iyi-d? Donc ass-agi-nni, nekki, aql-i ttakeɣ-awen-d ayen umi zemreɣ, win i yebɣan ad yi-bloki, yebloki-yi, ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna. Mais nekk ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa juste i Leqbayel. Ḥesset-iyi-d bien, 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 bien. D ayen ara tefkem i dderya-nwen ara wen-d-fken azekka. Akken ara tettcetkayem akken yiwen iḥeqqer-iken, mmi-twen ad iḥeqqer yiwen nniḍen. Ccɣel n warrac n lkuliǧ. Ass-agi ad d-iruḥ weqcic ad k-yini, a yemma neɣ a baba, wteɣ yiwen aqcic, ah, ur ilaq ara ad tewteḍ, ah, tura. Neɣ ad d-iruḥ ad d-icetki baba-s neɣ yemma-s, wwin-as, ah, d arrac, ttnaɣen buy gar-asen akk i titu. Sauf que azekka, ma yella d mmi-twen i yettwawten, mbeɛd imagine ad k-yini winna, ah, d arrac, as-tiniḍ amek akka d arrac akka-gini. Ça veut dire que maɛlic mmi ad yewwet, mais mmi ur ilaq ara ad yettwawet. Ha-tt-a, d tagi i wen-d-nniɣ a Leqbayel, fket-iyi-d d acu i bɣan Leqbayel. Aka cic win illan yesɛa deg uqerruy-is, ay d-iqabel, ay d-yini, ay iqenneɛ. iqenneɛ belli Leqbayel bɣan la démocratie, belli bɣan ayen ilhan i tmurt n Leqbayel. Aya, ruḥet-d ɣur-i, hedret-iyi-d. Akka, sur ce, ad wen-d-iniɣ tanemmirt, ibqa ɛla xir.